Akari ba ntuura ya Kigani, Kabaikubu, wodine Mwimbi, ni batigi na kirigaro nyuma ya kwona antu murume umwe arungami gatigati ka muuro jwa Mutonga, antu akwirikana kwithirwa arungami o kuuma igoro. Kuringana na akari baba, bariuga ria mbere nto murume uju aronekere au rukiri na bwa gutemukania nkuruki ni ati uria wonthe urageragia kumutega gwa akui na arathegerwa agitega nthi, indi bambiriria gwita akabatega na kubathekera. Aria muthia muthia nto murume uju nombite kuritwa mwerene juju ni akari baba baria nandi bakuthugania kwombika akethirwa karugi. Mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi no wina ripoti iji. Gutabititie gukua utibititie nthongo nturani ya Kigani mbari cia Kabaikubu wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara. Magana na magana ma aturi na nkinya kirindi kia mbari ino gikinyite mpigi kuthinjira metho ikumbo ria muuro wa Mutonga. Kwina andu kathia kundu sai, mwana uyu. Muntu umwe urume umwe ethiritwe rujini rwa muuro uju wa Mutonga akirikanaga atindite ku kuuma igoro thaa 3 cia rukiri kurara ku mwanka thaa 6 cia muthenya we munthi. Arungamitue au taka e muteke. Ndaraithiria untu buu ndona ti bwa kawaida, ndona mama ni marogi. Ga nkwenda kwira aana betu atiri, ni bemenyerere, muntu naria thigino yae. We murogi uu ni mwanki, lakini antu ba nagwe tukirakiragwa ugu twi mwanki, twi mwanki. Na yani antu ba iria Kabaikubu tio twi mwanki. Baria bakwigua kwiya baiye, lakini baria batikwigua kwiya, bendele, batikendele kwiya, lakini antu ba nagwe tuti twi mwanki, ntu ni bukwona buria tukubapaka ruji tuma. Ii, riu butikendele kwiya, bwaiya tubupake rujini. Kuringana na akari, muntu murume uju ataijikene aronirwe gintu thaa 3 cia rukiri atari na shati, atakomara kana umauma bantu agu, indi atindite na kurara arungi mwanka kurutwa. Murogi uu urogete mwana uu. Aiga rujini au kethira macini arajukitie. Kiu ni kionereria muntu atigatoge kanyamu kene. Na ethira paipu yene njirani utikoje, ukarumirua o au. Utuku turejaga, tukethira rujini, twamumurika, akendamiria kiongo, atikwenda guturaitha. Tweumira twenuka, tugikinya au kabarini, akambiria kudeka na inya sana. No kakakakaka. Muthia muthia amwe na gutuika kirindi giki kiumbire kumuruta na nkinya kumwonokia kinainaga. Atiraria na muntu no uriku kana kuraitha muntu uthiu. Tweja ni ndeto cia uma, muntu niethitwe rujini kuuma igoro mpanka imuthi. Na ngetumi ndauga tuga tugerie kumwokoa twone, ana bukerwa buri urogi. No buria gukathi twauga tutonye rujini tumwokoe. Akumagara, lakini muntu uu ariona ai muremere kabisa, ni mubote buru riu ni arionania maybe ona kuria ni atiriga kuria, ni mwinyirie ni mpi ya rujini kuuma ntuku, muntu atikumenya ni ri airirwa i rujini, ni mwinyirie kwogu riu arenda maybe ni akwenda ndakitari, lakini tutikumenya kuuma au numba kumutethia kuthi mbere riu kuuma au nontu bwa afya. Yaani oka nkwigua buria aramba unsaga, kumbawa, agakuamiria, akaraithiria antu, akaraitha side to side, atuika atikwenda kuraitha antu direct, indi ndakingi ya mwisho agacoka akambiria kuthekatheka, agacoka agatiga kutheka. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.